Steen Lund tamassa. Tassa uani Nick Nielsen oqaatigivaa suleqatigiinnissamut toqqammaveqarneq naalakkersuisuusimasuni amigarsimasoq. Taanna partiip iluani avissaartuunneq taaneqarsinnaava? Naluara avissaartuunneq taaneqarsinnaanersoq, taanna suleqatigiissitsiniarnermut arlaatigut oqariartuutit immaqa naammanngitsumik apuuttarsimapput, taakkua apeqqutaa oqariartuuteqartoq erseqqissumik suleqatigiissutissanik apuussisarsimanersoq imaluunniit tassani illuatungaaninngaanniit naammattumik tigusisoqarsimanersoq. Tassa uani immaqa suleqatigiissuseqarsinnaassuseq arlaatigut amigaateqarsimasut ippoq. Tassa uani Siumumi siulittaasunngorniuttussat, imaluunniit siulittaasunngortussap suliassaani suna pingaarnerpaassava? Tassa qinersisoqartoq isaanninngaanniit isigalugu tassa partiip tatigineqarnerulernissaa aammalu partiip ataatimut nipeqarluni qinersisoqartoq tungaanut aammalu partiitut imaattoq inuiaqatigiinnut ataatsimut nipilimmik sassarnissaq. Taava erseqqissumik oqariartuutinik apuussinissaq, tassa taakku pingaarnerpaassapput partiip tatiginassutsiminik imaattoq attassinernissaanut. Qanoq taama anguneqarsinnaammi? Tassa taanna anguneqarsinnaavoq oqariartuut politikkikkut anguniakkat sunaanersut. Ullumikkut sumiippugut, sumut ingerlaniarpugut. Taava immaqa pingasoqiusanngorlugit imaattoq taakkua pilersaarut saqqummiunneqarsinnaapput uani takunerisut piffissaq ungasinnerisut eqqarsaatigalugu taavalu taassuma iluani agguataarlugu taanna anguniarutsigu suut ilapittuutissatut tassani iluarsisariaqarpagut. Taavalu naatsumik eqqarsarluta ulluinnarni imaattoq anguniaannarmik suleqataasussat tassalu innuttaasut. Taakkua atugassaqartinnissaat qanoq ilillugu qulakkiissavarput ajunngitsumik anguniakkat anguniarnissaat. Tassa taakkunaniippoq oqariartuutit erseqqissut. Steen Lund, iserfigeqqissuatsigit. Siumumi siulittaasunngorniuttut maannamut pingasuusut politikkimi sulinerat takoqqaalaariartigu. Nick Nielsenip siulittaasutut sassarnini ullaap tungaa suaarutigaa. Nick Nielsen civilingeniøritut ilinniagaqarpoq 39-nik ukioqarluni Qasigiannguarmiuullunilu. Ukioq kingulleq Inatsisartunut qinersinermi politikkimut iserpoq. Aleqa Hammondilu naalakkersuisunngortitsinerani ilinniartitaanermut, kulturimut, ilageqarnermut naligiissitaanermullu naalakkersuisunngorluni. Qinigassanngortittup aappaa Kim Kielsen 47-nik ukioqarpoq politiitut ilinniagaqarluni Paamiuneersuullunilu. Kim Kielsen 2005-imi Inatsisartunut qinersinermi politikerinngorpoq. 2007-imi Hans Enoksenip naalakkersuisuutitaani ineqarnermut, attaveqarnermut aatsitassanullu naalakkersuisuuvoq. Ukioq kingullerlu Aleqa Hammondip naalakkersuisuutitaani Partii Inuit tunuarmata Mette Lyngip naalakkersuisoqarfiata marlunnut avinneqarnerani pinngortitamut avatangiisinullu naalakkersuisunngorpoq. Siulittaasunngorniuttut pingajuat arnartatuarigallagaallu Doris Jakobsen 35-nik ukioqarpoq Ilulissarmiuullunilu. Doris Jakobsen ilinniakkamik naammassisaqarsimanngilaq. Taannami 2002-mi ilinniarfissuarmi ilinniartuutilluni Inatsisartunut ilaasortanngorpoq. 2005-imiit 2006-imut Hans Enoksenip naalakkersuisutut siulittaasuunerani kultureqarnermut, ilinniartitaanermut, ilisimatusarnermut ilageeqarnermullu naalakkersuisuuvoq. 2011-milu Folketingimut qinersinermi qinigaalluni. Steen Lund, ukua sassarput pingasut akornanni sorlermita periarfissarissaarnerpaava? Tassa qinersisissaajumaartut tassani aallartitat sorleq tatiginerunarlugu sorleq oqariartuutimini erseqqissumik apuussinersoq taanna imaattoq apeqqutaajumaarpoq aammalu kisianni inuttut apuussisinnaaneq qinersisartunut inuinnarpalaassuseq aamma taanna pingaaruteqartussaasoq. Eqqarsaatigigutsigu ukua Nick Nielsen politikkikkut sulineri sivikitsuaraavoq. Taassuma politikerit suli misilittagaqarpallaannginnera arlaatigut soorunalimi aporfiusinnaavoq. Ukua sinna Kim Kielsenip eqqarsaatigissagaanni taanna sivisunerusumik misilittagaqarluni oqariartuutinik apuussisarpoq, arlaatigullu isumanik immaqa ilaatigut sakkortungaasinnaasunik anissisinnaasarluni. Taavalu Doris eqqarsaatigissagutsigu taassuma immaqa ilisarnaatigineruaa pereersut pisut taakkua qisuariarfigisarnerit arlaatigut isummersorneq taanna immaqa tunulliukannerlugu. Tassa taakku oqaluttuarivatit pingasut. Taakkunani oqaluttuareerpatit sorlermita periarfissarissaarnerusinnaava? Tassa maannakkuugallartoq immaqa Kim Kielsenip taanna immaqa Siumup iluani periarfissaanertut isikkoqarsinnaavoq, taava takussavarput immaqa tassani qinersissaajumaartut arfininngorpat, tassani qineqqusaarnermi kikkut arlaatigut tatiginartinneraat piffissaq siusinnerusoq, piffissaq sivisunerusoq eqqarsaatigalugu tassani pisariaqartippaat siulittaasumik nukittuumik imaat patajaatsumik ingerlatsisinnaasut piffissaq sivisuumik. Tassa Lars Emil Johansenip Siumumi aamma pilersitseqataasup sassaqqissinnaaninni mattutivinnikuunngilaa. Arfininngorpaatinnagu imaluunniit arfininngorpat kingusinnerpaamik allamik sassartussaqarsoraajuk? Tassa taanna nalunarpoq, nalunarluinnarpoq aamma takoreerparput politikkikkut pisut qanoq sukkatigisumik allanngorsinnaatigineri aamma tassani siulittaasunnguarniunnermi imaat, immaqa ilimagineqanngikkaluartutut Nick Nielsen sassariasaarpoq. Allanik pisoqarsinnaakkuttoorpoq aamma taakkua utoqqaanerusut qanoq partiitsumut ingerlanersoq aallaavigalugu imaassinnaavoq aamma sassaqqittoqarsinnaasut tassanngaanniit.